lapha ehleli khona kunesimanga, ebukhoneni bakhe kunenjabulo, igama lakhe lisiphephelo sami, ngiyamazi umhlengi wami. Lapha ehleli khona unesimanga, ebukhoneni bakhe unenjabulo, igama lakhe lisiphephelo sami, ngiyamazi umhlengi wami. Emakhosini amakhulu ngiyanibingelela uNdaba Ezitha Kitawo yalehaha inkosazane yamanziza ngemvula. Abadala mabakuthumela emuntwini uphuma endlini bakala ukuthi ulale kwakhe amalangana, ibese wena uyakhubeyana naloyo muntu loyo bese soyahamba, uzoba senkingeni bogogo kakhulu. Uzoba senkingeni okusho ukuthi wonke lamaphehlo wakho alandelayo ozoya kuwo angeke asebenze, ngoba first la idlozi lakumixa khona ekuqaleni, regardless ukuthi uthola ugobela wakhona onolunya, regardless ukuthi uthola ugobela i-situation yakhona injani, idlozi lisuke lazi ukuthi lifunani lapho, especially if loyo muntu uboniswe yena. Amakhosi maningi bogogo nabomkhulu, amakhosi abroad, kodwa kuya ngokuthi uwenza kuphi kanjani. Amakhosi abroad kuya ngokuthi uwenza kuphi kanjani, so awafani amakhosi bogogo nabomkhulu. Utho ukuthi laba bakini bafuna lawa specifically, lawa wakini, lawa lo gobela awenzile, bafuna kunezinto abazibonile ezikhona lapha endlini yakhe ebazidingayo bona, bese wena-ke ubona ukuthi hayi laba kuthumele khona lo hayi akasi right, awuconnect naye, kuningi bese uyahamba. Note ukuthi bogogo la uyakhona uyomosha imali yakho, uzuze ube umuntu ongathi uthwasa kayi-7 kayi-10 kodwa into zakho zingalungi, ngoba phela mawusungena esigodleni somunye umuntu uthunyelwe iy'thonga, siyabaphahlela labantu sibashadise nedlozi lala endlini. Wena ngoba you've got uyadefa, awuyazi into ofunayo, ufuna ama-miracle, uzele umgosi, uzele uzobona, ufuna yonke into kube yi-magic, awubekezeli, awufuni ukulandela umthetho weshoba, awukhuzeki, awuhloniphi, bese ubona ukuthi lento inzima for wena bese uyahamba, ushiya ley'dalwa zakho emuva, zona sezakhe ubudlelwane. Hayi gogo, ungathi ugobela uyakuthakatha. Bese leza ngoma ezinamanga mawuloku uyohlola beloku bathi hayi igobela lakho bekakuthebula, isithunya sakho kuthebulile, wara, ayikho leyo nto leyo. Noma kubaba kanjani bogogo, uyabekezela ephehlweni uzuyicede, ngoba there's a reason why bakuthumele lapho. Ungakhohlwa ukuthi awubi nedlozi elikwana, amadlozi maningi and nomsebenzi uba mningi, omunye uphathisiwe, omunye amaqala, utho ukuthi omunye in the previous life wathwasa wayeka half or something didn't go right, bakuthumela kuloya muntu ukuthi okay, hamba kuloya muntu, siyazi ukuthi lokhu phela it's a checklist maku-awakening. Idlozi liyalungiswa, idlozi liyagezwa, liya-alayinwa abanye amaqala before kuze ubukhosi. Bakuthumele lapha, maybe khona izinto okumele ziyenziwe lapho loyo gobela loyo, wena sowungalile uhambile uya kulo gobela ofamous onamandla, uzathwasa khona ucede, kodwa utho ukuthi into zakho ziloku azilungu, zazubuyele la idlozi lalikuthumele khona ekucaleni. Idlozi malikuthumele endaweni ekucaleni kubalulekile ukuthi umsebenzi wakho ulicede, and then mabaceda bayakhona futhi ukukuthumela kwenye indawo ukuthi uphinde uyoceda okunye, ngoba yonke into inesigaba sayo. You cannot ukujumpa u-grade R wena ufuna ukucala ku-grade 5, awuna-basic, so nobunyanga bakho buzoxega, abuna-foundation. So hlonipha la isigodlo sikubeke khona, idlozi likubeke khona kuleso sigodlo until ucede leyo process, bese-ke makube bafuna uchubekele phambili, so ungachubekela phambili. Hayi, bengikhuluma lokho, sithembe kulo nyaka konke kuzosikhanyela, kuzohamba kahle. Bayede, makhosi.